Nunatsinni coronavirusimik napparsimasut amerleqqipput. Upernavimmi nunaqarfigisaanilu Tasiusami coronavirusimik tunillatsissimasut 12-inik ilaqqipput. Tasiusamilu coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat arfineq-pingasuullutik. Soorunami aas tupannarpoq. Nunatsinni maanna 37 coronavirusimik tunillatseqqasutut nalunaarsorneqarput. Coronavirusi pillugu killiffik samminerussallutigu marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Upernavimmi nunaqarfianilu Tasiusami coronavirusertut 12 nutaat paasineqarput. Upernavimmi sisamat Tasiusamilu arfineq-pingasut coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit ullumikkut saqqummiunneqarpoq. Tunillatsissimasut aallaaviat maanna misissorneqaleruttorpoq. Tunillatsissimasullu angerlarsimaffimminni mattussimapput. Nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit maanna tunillatsissimasut paasineqartut tamaasa oqarasuaatikkut attavigereerpaat. Tunillaassuunnerlu suminngaanniit aallaaveqarnersoq politiinit misissorneqaleruttorluni. Karl Erik Danielsen Upernaviup pigisaani Tasiusami nunaqarfimmiuuvoq. Tunillaassuuttoqarsimaneralu tupaallaatigaa. Soorunami aas tupannarpoq. Nalunaarnissaminik eqqissisimaarpasipput kisianni aamma annimingisseerunanngillat imminullu paarinissaat ilimanarput qujanartumik. Upernavimmi ataaseq tunillatsissimasoq sapaatip akunnerani kingullermi sisamanngornermi paasineqareersorlu innuttaasunut misissuiartortut sapaatip akunnerata naanerani tikipput. Misissukkallu paasiniarneri aatsaat ullumikkut saqqummiunneqarsinnaasimapput. Upernavimmi Tasiusamilu misissukkat Ilulissiattariaqarsimammata. Upernavimmi Tasiusamilu tunillatsissimasoqarnera paasineqareersorlu nunaqarfimmiunut 250 missaannik innuttaqartumut inuuneq allanngorluinnarpoq. Tupinnaqaaq inuuneq nipaappoq taamaannikiinnginnami tassami nunaqarfik aqqusaarneqartuarami aqqutigineqalaartuarluni tikeraanniit allaniilli tikinneqalaartuarluni maani anissakkaanni nipaappoq ukua ataasiakkaat inuinnaat taavalu sulisartut eqqaatsiinngikkaanni taakku takutsaarnerusarput. Tasiusami aningaasarsiorneq unitsinngikkaluarlugu avammut matunissaa taassuma kissaatigisinnaagallarpaa. Nunaqarfiummi aqqutigineqarluartarnera peqqutaalluni coronavirusip nunaqarfinnut allanut tuniluussinnaanera ernumanartoqartippaa. Tassa annimaninngussinngilaq. Aamma annimasimassappat soorunami nunaqarfimmi illit kisianni soorunami siaruaasimanissaa tunnisseerusunnarpoq. Upernavimmi nunaqarfianilu tunillatsissimasut amerlasuut kaffillernerni arlalinni assigiinngitsuni peqataasimapput. Tunillaassuisoqarneralu ilisimaneqarani kingorna aatsaat paasineqarpoq. Innuttaasut taamaalillutik mianersornissaat attavigisatillu ikilisinnissaat kaammattuutigineqarpoq. Upernavimmi Tasiusamilu maannakkut tunillatsissimasut katillugit 16-iupput. Taakkunanilu akiuussutissamik kapitinneqanngitsut akornanni tuniluuttoqarnera nunatsinni nakorsaaneqarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Akiuussusertinnissarlu kaammattuutigineqarluni. Tunillaassuunneq qiviarutsigu tassani akiuussuserneqarsimanngitsut taakkuunerupput tunillatsittartut aammali allanik tunillaassuisuusut. Taamaattumik innuttaasut tamaasa sumiiffinni akiuussutissamik neqerooruteqarnermut akuerseqqullugit kaammattorumavagut. Upernavimmi innuttaasut 51 procentiisa missaannaaniittut akiuussuserneqarsimapput. Tamanna nunamut tamarmut sanilliukkaanni annikippallaaqaaq. Innuttaasut angalanertik aammalu inuit qanimut attuumassuteqarfigisimasatik annikillisissagaat ilaatigut kaammattuutigineqarpoq, soorlu aamma tunillatsissimanermut ersiuteqarnissaq utoqqatserpunga imaassaaq, eqqummaariffigineqarluni. Danmarkimiit nunatsinnut juulip arfernganni timmisartuussisoqarnerani coronavirusi tuniluutianerusoq Deltamik taaneqartartoq tuniluutilerpoq. Kingunerisaanillu illoqarfiit arlallit coronavirusimik tuniluuffiulerlutik aamma Qaqortumi. Kommune Kujallermi coronavirusertut maanna qulingiluaallutik. Qaqortumi aqqusinermi naapitatta Deltap tuniluunnera ernumanartoqartippaat aamma mianersornerulersimapput. Coronavirusi tuniluutianerusoq Deltamik taaneqartartoq Qaqortumi aqqusinermi naapitatta ernumanartoqartippaat. Tassami ernumanarpoq immitsinnut paareqatiginngikkutta sukkasuukkulummik tuniluutissaaq. Siullermik takkunnerminngaanniit una tullia tuniluutianerusorujussuugami. Taamatut paasitinneqarpugut. Taava tarsartarluni tikitsit, aallariartortit. Inuillu assigiinngitsut sullillugit mianersornaqaaq. Københavnimiit Kangerlussuarmut juulip arfernganni timmisartuussisoqarnerani ilaasut akornanni coronavirusi Deltamik taaneqartartoq tuniluutilersimasoq Nunatta Nakorsaaneqarfianiit paasineqartoq ippassaq uppernarsarneqarpoq. Tamatuma kingorna Ilulissani, Sisimiuni, Nuummi kingusinnerusukkullu Kujataani coronap tuniluutilerneranik tamanna kinguneqarpoq. Taamaammat aqqusinermi naapitagut siornatigorniit coronavirusimut mianersornerulersimapput. Mianersornartorujussuuvoq taakku tamakku tusarlugit tuniluutiasuarakasiigamigit taanna. Tassa mianersoqaaq umakku atugarivarput. Asakulanerit, spritsernerit, niuertarfimmi ataa amigaateqarutta isertarta. Mianersorneruvoq aamma. Taava soorlu ilaanniartut soorlu tassami mundbindeqanngikkaangata taava ilaatissinnaaneq ajorput. Tassa mianersornerup tassani ilisarnaataa. Pisiniarfinnummi isissagaanni aamma qanermut assiaquteqarnissaq piumasaqaataavoq, taamaattoqanngippat isertoqarsinnaanngilaq. Tassa pisiniarfiit tamaasa iserfigileraangatsigit massakkut taakku atortalernikuugatsigit. Taamaannikuunnginnatta siornatigut eqarnaqaaq. Coronavirusip tuniluutinnginnissaa anguniarlugu mianersornissaq aqqusinermi naapitatta kajumissaarutigaat. Taama Kalaallit Nunatsinni inuit taama amerlatiginngikkaluarpata mianersoqatigiikkutta ikioqatigiikkutta anigersinnaasagaluarparput immaqa. Tamatta paarisigaluarpugut taamatut mianersorluta. Taavalu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut aamma coronavirusimut tunngassuteqartut. Coronamut killilersuutit umiarsuarnik takornariartaatinik tikinneqannginnerulernermik kinguneqarpoq. Kalaallit Nunaata Kujataanut umiarsuit takornariartaatit 85 procentii ukioq manna taamaatinneqarput. Demokraatit Atassutillu siulittaasui malittarisassaanik qasukkaasoqarnissaanik kissaateqartut maanna tusagaqarfigissavagut. Nunatsinni suliffeqarfiit namminersortut oqartussallu umiarsuarnit takornariartaatineersunit isertitassaraluatik aningaasarpassuit annaavaat. Tamanna pillugu Demokraatit Atassutillu siulittaasui malittarisassanik qasukkaasoqarnissaanik suliaqartoqassasoq kissaatigaat. Imalu Demokraatit siulittaasuat oqarpoq. Umiarsuit takornariartaatit qiviaraanni umiarsuup iluani coronamut misissuivinnik peqartarput. Aammalu piumasaqaataasarpoq umiarsuarmut ilaasussat tamarmik akiuussutissamik kapitereersimasussaasut. Taamaattumik isumaqarluinnarpunga tassunga tunngatillugu malittarisassat annikillisinneqartariaqartut, nunatta karsia immissappat, Jens Frederik Nielsen oqarpoq. Taamatuttaaq Atassut isumaqarpoq malittarisassat annikillisinneqartariaqartut nunatta unittuunnginnissaa anguniarlugu, imalu Atassutip siulittaasua nassuiaavoq. Takornariaqarnikkut suliaqarluartut annertuumik suliassaqartitsisarput aningaasarsiornikkullu sunniuteqarluartarlutik. Taamaammat inatsisit sukaterneqarsimasut sakkukillilaarsinnaanerannut piffissannguleraluarpoq ammariartuaarnermut malinnaatillugu, Aqqalu C. Jeremiassen KNR-imut taama allappoq. Danmarkimi maanna akiuussuserneqarsinnaanngorputit. Kalaallit Nunaanni aamma Savalimmiuni innuttaasut Danmarkimut tikinniutaa akiuussuserneqarnissamik piumasaqarsinnaanngormata. Danmarkimi covid-19-imut akiuussusersuinermut nalunaarutip juulip 23-ani allanngortinneqarnerata kingorna tamanna periarfissanngorpoq. Naalakkersuisut danskit naalakkersuisoqarfiannut saaffiginnipput maleruagassallu allanngortinneqarnissaat noqqaassutigalugu. Danmarkimimi akiuussutissamik kapitinniaraanni sivikinnerpaamik qaammat ataaseq Danmarkimiinnissaq piumasaqaataanikuuvoq. Tassani ullut 14-it qaangiutereerpata kapitittoqarsinnaalluni. Tamannali maanna piumasaqaataajunnaarpoq. Taamaammat Danmarkimut ulloq siulleq tikinnermiit covid-19-imut akiuussuserneqarnissaq periarfissaalerluni. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. 新国立竞技场的外立面呢，也是大量 Japanimi illoqarfiit pingaarnersaanni Tokyomi OL-ertoqarnerani timersortartut aamma sulisut akornanni coronavirusi aamma tuniluuppoq. Timersortartut unammeqataasut aamma OL-ertoqarnerani sulisut coronavirusimik tunillatsissimasutut nalunaarsorneqartut juulip aallaqqaataaniit ullumimut 155-iupput. Taama nutaarsiassaqartitsivik India Today allappoq. Timersortartut covid-19 siaruatsaaliorniarlugu ullut tamaasa misissortittarnissaat aaqqissuussisut piumasarigaluarpaat. Misissuinissamulli atortut naammassimanngitsut OL-imik aaqqissuisut arfininngormat nassuerutigaat. Taama nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta DMI-miit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissagakku. Qaanaami sila nuiassaaq siallilertarluni, kangisimmik suffarassisassaaq arfineq-marluk qulillu akornanni kialluni. Kitaani seqinnilertassaaq taamaattoq sumiiffiit ilaanni nuianerulluni. Maniitsup Aasiaallu akornanni siallilertarsinnaalluni. Sumiiffiit ilaanni kujasimmik suffaranngikkuni anorsarassaaq arfineq-pingasut aamma 15-it akornanni kialluni. Kujataani seqinnilertassaaq arfineq-marluk aamma aqqaneq-marluk akornanni kialluni. Tasiilami seqinnilertassaaq taamaattoq putsilersinnaalluni arfineq-marluk aamma aqqaneq-marluk akornanni kiassaaq. Pujorneranili tallimat missaanni kiassalluni. Ittoqqortoormiini seqinnarassaaq arfineq-marluk aamma aqqaneq-marluk akornanni kialluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, unnussiorluarisi.